Ndithi siphezu komgoduso ozikhali masicamashini, masibulele thatha wakwandayeni, masibulele mzukulwana kaSonyathola katise kantozanele. Makubonakale thina sizinza phakathi kwegazi lakhe kuzo zonke indawo oshukumise kuzo ngale nyongo. Makubonakala into yokubana nemithwalo yakhe mayihle, noba bakubonakala into obunamahlaba phakathi komzimba, bakubonakala uphila ngonaphakathi. Noba ibikhona into ibizinza phakathi kwesisu sakho ngokuzikhahla, bakubonakala iphumela ngaphandle ngale nyongo efondini ngale nkomo yakho masicamashini. Singena kwisigaba sesithathu. Kubonakala sizamnxiba ucode 14. Sicela sihle ke bona nje ke cala. Irhamalise lizowuxoxela ucode 14. Enelungelo likacode 14 masicamagusha. Ngoba kaloku le shi ndiyenza apha ndenziwa phakathi kwenkundla zasekhaya. Nononkundla nonoxhanti. Buhlele buhle ke bona nje ke cala. Ndizawusondela kwigqirha lizivayo. Masicaba kusheni. Bozikhali. Nasi isiyaco sakhe. Mna ndikhona uzenza izinto emini abantu bekhaya bebona. Kwenzela uba ngenye imini xa kuyokuqhwatyisa egqirheni ugula. Ngoba kaloku siyagula sikhaya. Kubonakala athi umntu hayi mani masicaba kusheni. Ndiyabona umgoduso wenziwa wagqitywa. Kodwa ishi funeka yenzile efuna ngabantu bakokwabo yinto ethile. Kodwa ndinqwenela uba mayize ngethongo. Phakathi kwegazi lakho masicaba kusheni. Themba lami, themba alibulali, themba lami, themba alibulali, themba lami, themba alibulali. Tata bam bona nje ke camakho, udiliza intaba ke camakho, bam uyakugaxela ke ngoku camakho, isiyaca sakho ke bona nje ke camakho, somgoduso ke ndiyacamakho, unaso isiyaca sakho khona isojojo ke camakho, kodwa ngoku esi somgoduso ke bona nje ke camakho, ubonakale phakathi kwamagqirha kokhona ke ndiyacamakho, uba ungumgoduso phakathi kwenkundla zakokhona ke camakho, efakiwe bona nje ke camakho, boya bona nje ke camakho, bukhutshwe kwinkomo zakokhona ke bona nje ke camakho, bathi isingxobo senyongo nesentliziyo ke ndiyacamakho, mama Mpondo akahambanga naso ke camakho, bonakala uphila ngonaphakade ke mhlekamisana sekhaya ke camakho, lali camakho.